puilano khamang dautai bo songchini koktimni koktumao chatam lamsuko paidinga tin chala jorani koktumano sonaliano koktumaro ongkha tula sikor amchani bisiram sipai kamengni sakra Padmohan Deborma bini sak tini hamya anggai bini lagma ariwi thangma bai tabok nok nukhungni lukurok belekhana wana jak yaba atomsa bini sak ustung thama bai tini bini lagma ariwi thangka phiaba sak hamnok rogo tlange mayani bagai tini bini lagma aru kha phiaba sak hamnogo tlangna hini tamani no jora manliya jora mayani bagai no tini bini nok kono bini lagma ariwi thangma bai tabok bini nok nukhungni lukurok eba bini nok nukhungni sajak sajala eba hik tini lagma arima bai belekhino wanajak eba tai kaming amsani lukurok wanajak tabok tai bini Christian mothani adong song tini bono har laikha bono mango bono hakor khorui nai bono tini phopka sakra Padmohan Deborma no haini bagino tini lukurok bo wanajak kha eba tai bini nok nukhung lukurok bo belekhino wanajak naidoni soyakari pulensin pathajora video report chini kok tv jangan tini kothna je engmani bobo hai kothna ne niya soikisa hamyangai office of fire thantani bokhara rog hinjagi doctor najagi tini niya phaikya gai horo rog to kaham kok salai jomani ei pune 10:30 rogo strogungai dan chakata ustung thiu kota sana nini sini mungka ani mo Deborma ani tak tini bawa no Padmohan Deborma ini boyas 86 bosor ka ni labane 86 bosor 86 bosor mo kami hingka kami ke bisnan cire para bisnan cire kami klasiko tam khai emani baba baba to kono khaya acha do nini sini muni gare ani bumung suron protokoloi kami hingka ani kami tabuk present sumontopara tini oro je gothna mani bobo hai ingkha je nong ni mothani siming je langma ari mani botamui ari kha bo langma harimani ingkha stroke ungoi mia hospitalot langkha ke nogotugui phayei bo thipei kata ngi tabung noroni mothani bisingtei bo taktam khlainai tabuk tosung bo thika jaiti gusti rok nailaikha kablaikha ke bo kathina to ta narik manaba जों सिनि रायजा तंमातिनो बनो जों खावो खबै मारनायका ओमफ्राय तिनि जे अमो हाय सालो जे खरकसा साकरा लांमारि थांमानि अबिसिंति नरंनि फाकसांमा एबा नंनि हामजाकमा एबा नंनि खादुमा बो बाहाय इंखा अच्छा अब बेलायनो सिनि अकरा आगे 2000 सननि हयते बबाय आं मालाय माने जेखुनु जायगायाव पान्डा सबां गाखाय सुरिमा पान्डा होनदे फास्टिं प्रेयार सुरिमा जागा होनदे गोबां बबाय हाथाय रग थाङि सुराय माने आबो आं मुइथ माने खा खामो बेलाय खेनो खा खामानि बागै तंगिमाया तिनि मा फायखा आं हाकसाल जागानि फानो तिनि आनि पोस्टिं तो ताबो बासाय आयां सिरि खिस्टानि गखो जों केन एरिया होनो केन एरिया नि फाइ जों माइके माजा फाइ ताबो Anda, dosakan ini sini mu. Ane mungu ka Sanjay Deborma ang tabu yang rasna area o pastor ungai sang tangi tungo ane coming ka yang o big devil pai big devil ne ane tani sini Enggak, tini ni jenong ni o kaksang ma panda, eba nong ni o tini timung ni o panda ni bising tinong ni tini je aba ay ang tong mani aba sagar kita. Ini tomo solution kini moto timung panda moto kaksang panda tu umumnya याक लोग किसा बाल खेलने का याक तो करते हैं याक याक सिका करो मुन्ना याक सिका याक सिका याक मानी
텔리부야 뭐 뜨디야 물론 저 땅에는 나이 길리가 불안한 거 길리부야 꼭 하나 바로 뭐 누크 난양 견나 아버리들 Filipina ta to. Ta bu de ta bu de isa na singa se. 반짝거리 반짝 Kaya lo que tenga que cosa más allá. 아닌 거 봐서 선행 인증 기사들 Tamoke jotono bini ulo bo bini ulo ke mothangui kisa jaknai jotoni sai sikang Kristo kisa jakha ulo Kristo phaikru bini bororo kisa jaknai kalemba kathar poremak nama kaidor tuno katal ke hamare nipun amen जों oro nukha elembago eba borok adom bai hamsa ungma bisingtei eba noma theibai kani so abo haikhaino adom bai je borok hamsangei joto borok ma theima haino Kristo Jisu bai hamsa ungma bisingtei joto borok no bono poito khaini rok thangei basanai hiso bo bini ulo khayei thangei basanai siaba je sikang theinai bono sikang thangei basagranai obaike serial taw sung wangsui nakai asole sini mama Padma Mohan Dev Burma bo sini sai